A hmasa takin ISTV Hmar program entuhai popo in rengin chibai kan buk cheu. Tuhin ISTV Hmar program-ah Pu Vanlallim Pulamte, Assistant Professor, GC College Silchar le hohlimna ei nei ding a nih. Pu Vanlallim Pulamte, ISTV Hmar program-ah kan lawm lut che. Ka lawm e. An le Pu, i piengna le i seilienna, i lekha inchukna hmun, i sung le kuo chanchin, annawleh i sinthawna i mi hril pek thei ding? Aw, hril thei e. Aw, hril thei e. Kei hi Senvon-a pieng le seilien ka nih a. Senvon-a PMS High School-a pawl 8 chen kan chuk a. Pawl 9 le pawl 10 Phuibung High School-a ka zo a. Pawl 11 le pawl 12 Haflong Government College-a ka zo a. GC College Silchar-a tuta ka thawkna mek a hin BA ka zo a, chun Assam University-a MA Political Science kum 2005 khan ka zo a. Chun Doctorate PhD Mizoram University-a ka zo a, chu chun tuhin GC College Political Science Department-a Assistant Professor sinthawin ka um a, kan sungkuo tuhin Silchar-a kan khawsa mek a nih. Aw le, tu khan i sinthawnahai i mi hril pek ta. Sawrkar sin thaw zing siin ram le hnam ta dinga i sinthawnahai media-hai tam tak kan lo hmu ta. Hieng thilhai hi iengtin am i hun i pek thei a? Kum 1992, January ni 15 khan Pherzawl-a naupang Sunday School kan inkhawmpui a, chutaka chun Pathien le kan intuok a, chutaka inthokin ram le hnam khawtlang ta dinga sinthaw hi ka tum leiin, kei le ka nuhmei annawleh ka sunghai, ka nuhmei ka nauhai chau ta dinga lekha inchuk ka ni naw a. Tuta ka hril ang khan Assistant Professor ka thaw kherna san khawm hi teaching line-a hin, teaching ei thaw bak chu, ni khata class vawi thum dam ei lak a, chu ei lak zo chun hun awl tam tak ei nei thei a. Chuleiin chun tuta sawrkar sin thaw zing puma ram le hnam khawtlang ta dinga sinthaw hi ka aim in life, ka thil tum lien tak a ni leiin teaching profession hin ka lut a nih a. Social media le chanchinbuhai tam tak in lo hmu, in thu i mi hril a. Hienghai popo mi tam tak khawmin an min don rawp hlak a. San chu, sawrkar sin a thaw zing si iengtin am hieng angin hun a hmang thei a ti a nih a. Tun Cachar Assam rama hi Pathien mi ṭhuoina zara ei sinthawhai popo hi Silchar khawpuia inthokin darkar 2, darkar 3, darkar 4-a tlan tlung thei vawng a ni leiin, office-a hin class ka lak zo hin, internet-a hai dam, annawleh lekhabuhai dam, scheme thar iengtin am, scheme thar central sawrkara inthok damin, state sawrkara inthok damin a um am tiin, nasa takin ka tiem hlak a, chuongchun, ka thaw thei ding awma inlang pohai kha, hieng hin ka sie a, chuongchun, Inrinni damin class pakhat ka lak zo damin tun Ngaiban Ramthar khuo dam, Muolthlung dam, annawleh, Bite khuo dam ka fe hlak a, chuongchun hieng ang, ka college-a assistant professor sin ka thaw zing pum hin, nasa takin, khawtlang ram le hnam kohran ta ding khawmin sin an thaw thei a. San chu timetable tuta, tu khawmin hi Imphal-a ei inhmu a, hieng khawm hi kum bula inthoka hi ka puja chawl ka hmang dan ding ti hi, ka lo ruomang sa vawng a ni leiin, tirko lien ang deu hin ka hun hmang dan ding hi January thla inthokin timetable ka lo siem vawng a, chu tarik-a chun chawl ka nei a, chu chun chu khuoa chun feng ka ta, chu chun Guwahati feng ka ta, Delhi feng ka ta ti hi, kum bula inthokin hun ṭha takin ka lo ruot diem a, ka diary-a hin ka lo ziek lawk vawng hlak a nih. Lawm a um. Pu, an le ram le hnam ta dinga i sinthawnahai, inlawnna, annawleh i sinthawna popo hin sum tam tak i seng ti kan ring a. Hieng popo hi khawlai inthoka hung am a na? Ṭhangpuitu i nei am, annawleh i hlaw inthoka i phawr suok el? Hieng i sin i thawnahai hin in nupa kara inhrietthiem nawna a um el naw am a nih? Hieng popo, sin ei thaw, ei khawtlang le hnam ta dinga hma ei lak a ei thawnahai hin, mimal pawisa annawleh khawlai hmuna inthok khawmin ṭhangpuina a hung naw a, kei ka hlaw inthoka ei hmang vawng a nih a. Amiruokchu nakie khan kei ka hril ta che a, kum 1992 khan Pathien le kan intuok a, Pathien le kan intuok a inthok khan chanchin ṭha thilthawtheina hmangin ei ram ta dinga sinthaw hi, ka nuomna lungril ka nei leiin, chuleiin chun hienga ṭhangna ka hung nei hnung khawmin Pathien kuoma ka ṭawngṭai hlak a, Lalpa, tuhin sawrkar sin i mi pek a, amiruokchu ka hnam chanpuihai, annawleh rethei takin harsa takin um a, iengtin am sinthaw ve thei ka ta tiin ka hni hlak a. Chuleiin chun tuta chanchinbua ei lo hmuhai dam annawleh social network kinga hai dam ei lo hmuhai popohai hi, Pathienin kei a siehlaw tlawm tak fe thlenga a sinthaw vawng a nih a, hienga hin sum le pai chungthu hin chu, ka hlaw inthokin, ka hmang el hlak a, mipui pawisa khawm ka hmang chuong naw a. Chuong lai zing chun ka nuhmei le kan inkar khawm iengkhawm inhrietthiem nawna a um naw a. Ama khawmin Pathien mi kona sin thaw ka ni leiin lungril le ti tak zetin a mi thlawp hlak a, kan nupa kar khawm iengkhawm buoina a um naw a. Hieng khawtlang le hnam ta dinga kal kan pen suk rawn po hin kan insung ta dingin hlimna nasa tak kan nei pha lem hlak a nih. Lawmum Pu. Tuta lampui siem ṭha a um mek National Highway 150 Bukpui le Tuivai kar hi i hmalakna sin thaw mek a nih ti kan hriet a. Hi thua hin thu chieng lem i mi hril pek thei ding? Aw, hril thei. Hi tuta National Highway 150 Bukpui a inthoka Tuivai chen siem ṭha ta um mek hi kei ka mimal ka khat el a, ka khat chauha ka hmalakna ni naw a. Hi kawnga hin Hmar ram kohran inzawmkhawm pawlhai nasa takin ṭangkai an nih. Khutina ṭawngṭaina an nei a, bunghei ṭawngṭaina dam an nei a. Annihai ṭawngṭaina ra suok liu liu a na, kei chu a silai mu chau el ka nih a. A palaina sin chu kei chun ka thaw ngai a, amiruokchu Hmar ram kohran inzawmkhawmhai ṭawngṭaina Lalpan a dawn a nih a. Chuong lai zing chun thil pakhat ka hril nuom chu, tuta ka thawkna GC College hi a lo poimaw khawp el a, Assam ram college ṭha pawl tak a ni leiin. Hi taka inthoka BA lo pass, Gobind Rao Purkayastha, Vajpayee Prime Minister a ni hun laia Telecom Minister lo ni hlak kha, tuta college thawkna hin BA a zo a, chu khel chun a tunu kha Manjusha Purkayastha hi ka school naupang a ni bawk a. Chun tuta Assam rama PWD Minister, Parimal Suklabaidya hi ka thawkna college a inthoka BA lo zo a ni bawk a. Chuonghai le Doctor Rajdeep Roy hai nasa takin an mi hung thlawp a, an mi hrilpui a, Nitin Gadkari kawl a, chuong chun mipui public support i nei thei ding am an ti a. Chuong chun mipui support-na chu Hmar ram kohran inzawmkhawm pawlhaiin hma an hung lak a, khutina authority le Tipaimukh biela mipui popo thlawpna support-na lekha an hung lak a, chuong chun central kha ei biek pawp thei a nih a. Ka hril nuom tak chu, ka hril ta ang khan, Hmar ram kohran inzawmkhawm pawlhaiin ṭawngṭaina le bungheia ṭawngṭaina khutina, biekin tin an puong a, chuong chun an ṭawngṭaina Lalpan a dawn a, kei ka mimal hmalakna a ni naw a, Tipaimukh biel mipui popohai ṭawngṭaina le organization popohaiin support lekha, thlawpna lekha an hung pek a. Chu lekha chu khutieng Assam rama BJP ṭhuoitu le minister ṭhenkhatin an lo hmu khan, mipuiin an mi thlawp ṭha hle a nih ti an hril leiin Highway Minister Nitin Gadkari kha an mi biek pek ta, chuong chun ei hmalakna kha a hlawtling a fe thleng pei a, tuhin sin ṭan mekin a lo um an ta. Lawmum Pu. An le, i thil tum, i aim in life i mi hril pek thei ding? Aw, hril thei, ka aim in life chu chanchin ṭha hril, chanchin ṭha thil thaw theina, chanchin ṭha thil thaw theina hmanga Hmar hnam, Hmar ram ta dinga sin thaw i nih a, chanchin ṭha lutna khuo Senvona pieng le seilien ka ni angin, hi chanchin ṭha thil thaw theina hmanga ei hnam ta dinga sin thaw hi a nih ka aim in life. Chu khela chun tuhin political science inchuktirtu ka nih a. Political science khawm ieng leia, ieng lei khera political science hi ka lak am a na ti khawm ka hril sa nuom bawk a. Political science ka lakna san hi kei chun MLA amanih, MDC amanih, MP politics khel hi khel ka tum naw a. Amiruokchu political science kan chuk chun kha thiemna hrietna varna ka hung nei khan ei ram ei hnam ta dingin hlawkna subject dang ngai chun um thei dingin ka ring leiin, 1990 inthok khan political science la khu a bik takin khulai Hmar ram kap var thei dingin tiin hma ka lak a na. Hi kawng hin inchuktu tam tak hai khawmin vawisuna ei hohlimna hi lo hriet lo ngai ve hai sin, lo hmu ve hai sin ka nuom a. San chu ei ram ei hnam hi hneng dei naw ma, khawlai lai khawm ni sien la, Hmar hnam hi Manipur khawm ni sien, Assam khawm ni sien la, Mizoram khawm ni sien, hneng dei naw ma, hi taka inthoka ṭhuoi suoktu ding chu eini ṭhangtharhai ei nih a. Tumruo taka lekha inchuk a ni chun ei ṭhuoi suok thei a, chuong chun ka hril ta ang khan ka aim in life, ka thil tum chu Pathien dit dan anga chanchin ṭha thil thaw theina hmanga ei ram ta dinga sin thaw ei nih a. Pathien ka hmangai ei ti si chun Pathien chu pawisa ei pek thei naw a na chu, Pathien ei hmangai a, Pathien ei piengthar chun ei hnam ta dingin ama dit dan angin sin ei thaw thei a nih. Mi tam tak chun MLA ni am a ni naw, MDC kher hi politics-a an ngai a, a ni naw a. Hi political science khawm ni tinin kan chuktir hlak a. Politics-in a thil tum tak chu khawtlang le ram le hnam chawikang a, sukchangkang a nih. Chanchin Ṭhain a thil tum chu chatuon hringna mi neitir a tum a, politics ruok chun chu society chu kap var a, kap hem a tum leiin. Chu ang chu ka thei na na ka thei na zo seng ka thi hma khat ka dam sungin ei ram ta dinga sin thaw hi ka tum a ni leiin. Ka tum a nih a, chuleiin chun mak le danglam takin ka ṭul le ka mamaw chu Pathienin mi pek el hlak a, Delhi dam, Guwahati dam annawleh hmun dang danga mi lienhai dam kan hmupui dingin ka ṭawngṭai hlak a, Lalpa, ka hma lo kal la, an lungrila sin lo thaw rawh. Annihai chu siem fawm pathien, milim pathien an biek a, kei chu nang chatuon hring, chatuon Pathien ka biek che a nih. Saw ang vai pathienhai biek hlakhai hma bula chun inthinin annawleh nervous ding mi siem naw ka ti a, chuongchun Pathienin nasa takin a mi ṭhuoi a. Hi laia 1990 khan pawl thum kan chuk a. Chu pawl thum kan chuk lai inthawka ka aim in life ka thil tum chu ei ram ta dinga sin thaw hi a nih. Hienga mani ta ding chauha lekha inchuk kan naw, khawtlang hi sawr thei, ram le hnam hi sawr khawpa lekha inchuk hi ka lo tum hrim hrim leiin chu ka thil tum, ka aim in life chu tun Lalpan a mi inthawtir met ta leiin kei khawm ka lawm tak zet a, ka thil hril chak zawng tak hi min dawn leiin i chunga ka lawm tak zet a nih. Kei khawm ka lawm e pu. Cachar Assam ram tienga solar hai dam, chun Hmarkhuo ṭhenkhata lampui siema um mek hai hi minister politician ni si loin iengtin am i thaw thei bik a? Ko. Aw, a ni ngei maw. Ei thil min dawn chu ka hril nuom tak laia pakhat a nih a. A ni ngei, mi tam tak ngaituona chun minister khawm ni si lo, MLA khawm ni si lo hienga Hmarkhuo Cachar Assam rama ṭhenkhat haia lamlien PMGSY annawleh solar watt 200 hai sema um mek hi mi tam tak khawmin an hung indawn hlak a, phone-a khawm. Nakie khan ka hril ta, chanchin ṭha thil thaw theina a nih a. Pathien ei bel a, Pathien ei ṭawngṭai chun, Pathien kuoma ei ṭawngṭai chun, lungril le ti tak zeta mi rethei, ei rethei chanpuihai ṭhangpuina lungril ei nei chun Pathien hi ei lo ko hawi hlak a. Minister khawm ka ni naw ngei a, MLA khawm ka ni naw a, amiruokchu nakie ta ka hril ta ang khan, Silchar khun Central Minister dam, annawleh tu hung Cabinet Minister dam, Assam rama mi an um a. Chuonghai zara chun, chuonghai le chun thil hrang hrang kan thaw hlak a, chuonga chun anni khawm an mi hung ring zo pei a, chun vaihai hi ringumna hi an lo nei khawp el a, vanram khawm hi kai an lo tum a. Chuleiin chun kha hma khan 2014 lai khan leilak kan daw a, chu leilak kan daw inthawk chun an mi hung ring zo a. Chuleiin chun tuta solar hai khu rural electrification a inthawka hung a na, tuta Deen Dayal Upadhyay Gram Jyoti Yojana an ti a, chu scheme hnuoia mi ni leiin. Khung Cachar-a Hmarkhuo ṭhenkhat hai khu Assam Electricity Board-in tuta inthawka kum 10 sungin electric hrui lak ei zam thei naw ding a nih ti a recommend hung thaw hai po kha, solar hmu ding a na kha, khang hai po po kha, tuta minister hai chun Barak Valley khun intellectual circle-a convener-in an mi hung sie leiin. Chu zara chun nang hi laia tribal khuo po po Hmarkhuo chu ni loin maw hung phur la, Assam Electricity Board hai le hung inbe inla an ta. Deputy Manager Assam Electricity Board chun chu tuta electric tlung nawna dinga, la zuk tlung el thei nawna ding khuohai chu aman recommend lekha mi siem pek a, chu chun Rural Ministry-a, India sawrkara Rural Electrification-a, chutaka chun list ei submit a, anni khan an hung sanction a nih a. Chu khel chun tuta lamlien PMGSY hai khawm kha kum 2016-a Assam Assembly inthlanga khan Assam Chief Minister tuta Sonowal, inzaum tak Pu Sonowal hin khutieng Barak Valley khun MLA pasari constituency um a, khuta khun iengtin am hma la inla ti vel ngaidan hung rawt a, ama hi a hma khawmin kan lo inhriet ta sa reng a ni leiin. Chuleiin chun keini khawm thei tawpin zirtirtu ka ni a, Congress khawm ka ni naw a, kei chu BJP khawm ka ni naw a. Amiruokchu khung lai vel khu ama tribal ni bawk leiin, khu lai ramhai khu sukchangkang a nuom leiin, khu lamlien tlung nawnahai reng reng khu inthlungtir vawng a nuom lei khan, kha lei khan kei kha hmangruo mi hung hmang a, lekha hung siem inla, hnina hung pe inla a ti a. Chuonga kan hnina ang dungzui chun Barak Valley-a ding khun, Barak Valley ti chun Hailakandi, Karimganj, Cachar a na kilometer 1500 zet a hung pek a. Khata khan keinin ei lo thawna na chun ei thisen put chanpui Hmarhai chu ei zuk hmangai bik leiin Hmarkhuo pohai kha keini khan select kan thaw a, khata khan. Khanga aman Assam rama PWD Chief Engineer kuoma a mi hril pek a, chun PWD Minister-in a mi hung recommend a, Rural Ministry India sawrkara inthokin chuong ei proposal hai chu fe thlengin an hung sanction a, tu khun khuo iemani zat a tlung ta, chun khuo iemani zata sin thaw ei nuom a, zani hmasak lai khawm khan Saisel khuo sin an ṭan ta thu an hung hril a, kei khawm Pathien rem a ti le, Khu tieng Assam ram tieng ka fe thlak nawk pha chu mipui khawmin nghakla takin an mi lo thlir a. San chu ṭawngṭaina le um taka Pathien ei biek chun i ring nawtuhai khawm Lalpan tirko a hmang hlak leiin, MLA ni naw inla khawm, minister ni naw inla khawm, Lalpa dit dan anga i hun ei hmang a, annaw Lalpa dit dan anga i ei khuo le venghai ta dinga sin thaw ei nuom chun minister hai chung khawm Lalpan a mi sie thei an ti hi ka ti tak zetin, annawleh a hung inlangtir an ti hi kei khawm ka chieng ngam a, hi leiin Pathien hi lo um tak zet an ti hi ka ring pei le ka ring zuol deu deu a. Chuleiin chun minister kher a lo ngai naw a, MLA kher hi a lo ngai naw a, thil ṭha thaw ding hin ti hi ka zuk comment sa nuom bawk a nih. A ṭha e Pu, lawm a um. Ṭhangthar inchuk lai tam takhai ta ding hin hril nuom i nei ka ring a. Student hai ta ding hin incha nuom i nei am, i mi hril pek thei ding. Chun ṭhangthara hin ei ram le hnam ta ding hin ieng kawng am hma an lak ve theina dinghai i mi hril pek thei ding. Aw, hril nuom nei e. Hmun hrang hranga Hmar nunghak tlangvalhai le ṭhalai, lekha inchuk mekhai ta dinga ka hril nuom chu, lekha thiem ni ding hin dung insang, pum lien, mi hausa kher a ngai naw a. Tumruna neia, tumru tak le taima taka lekha inchuktuhai ta ding chun hlawtlingna hi a um a nih ti hi ka hei hril nuom a. Kum 1995 laia pawl 9 kan chuk lai chun ka pain a mi hril hlak a. Nang chu lekha inchuk a, tumru taka nasa deua lekha i tiem chun i hlawtling ding a nih. Kei chu senvona hlo ka hlo a, nasa deuin sin thaw lang khawm, ruo a sur naw a, annawleh khuo an ṭhal chun ka thlaihai a sie ding a nih a. Nang i lekha inchukna ruok chu ruo sur char char sin khawm, annawleh ruo sur lo nisa sa char char sin khawm i lekha ziek kha a bo naw ding a nih a mi ti a. Chuong ang char chun hmun hran hrana Hmar nunghak tlangvalhai lekha inchuktuhaiin tumru le taima taka lekha inchuk chun lekha hi ei thiem thei a. Chun lekha thiem ding hin mi po po ta ding kawt an hawng a. Bazara van chawk a ngai naw a, lekha thiem ding hin Pauna bazara inchawk a ngai naw a. Tumru tak le taima taka tiemtuhai ta ding chun lekha hi thiem thei a nih ti hi kei ka nuna inthawk khawmin chieng takin ka hmu thei a. Chuleiin chun kei khawm ni khat khawm sap sikul English medium an ti angin ka kai ve naw a. PMS Hmar School-a senvona pawl 8 chen kan chuk a, pawl 9 le pawl 10 kha Phuoivunga Lusei ṭawng hmangna ka hang inchuk a na. Chuong a ni zing lai khawmin vai rama hi, Assam rama college ṭha an hril pakhata inthawk thei ve in ka um a. Chuong ang chun tumru le taima taka lekha inchuk chun lekha hi thiem thei a nih a. Education awareness kan neina ka hril rawp hlak a, senvona huat an ti chu Delhi khawm huat a nih ti hi ka ti hlak a. Chuong ang chun senvona annawleh parva chawk annaw lungthulina huat an ti chu Delhi khawm huat a lo ni tho a. Chuleiin chun mi tumru ta ding chun lekha hi thiem theina chun a teirei khawm pei a ngai bawk a nih. Chun ṭhangthar lekha inchukhai ta dinga ka hril nuom pakhat nawk chu, lekha hi mani ta ding chauha inchuk loin ram le hnam khawtlang kohran ta ding inchuk sa inla, chu khela chun mani khuo keng naw khawp, tun hi Imphal hi keng naw khawp lekha thiem tum inla, Churachandpur hi keng naw khawp lekha thiem tum inla, lungrilin ṭhang inla, ṭhang la inla ka nuom a. Kei khawm senvon hi keng naw khawp, senvon khuo ka ni leiin, senvon khuo hi keng naw khawp lekha inchuk hi ka tum ṭal ṭal hlak a. Chuong chun tumru taka inchuk chun hlawtlingna hi Lalpain a lo sie el a nih, Pathienin rem a lo ruot el, mi taimahai kawl naw chu, mi taimahai naw chu Pathien khawmin malsawmna hi a pek naw ti hi ei ka nuom a. Chuleiin chun hmun hrang hranga lekha inchuktuhaiin ei khawtlang, ei ram, ei hnam kohran ta dinga lekha inchuk dingin ka hei inpui nawn mawl mawl ni raw se, ka lawm e. Aw le Pu, lawm um tak zet. Kei ngei khawm inchuk lai ka nia, i thil hril lai chun chona nasa tak an pek a. Entuhai khawm an lo hlawkpui ngei ka beisei. Chun a tawpna taka dingin hi program mi buotsai pektu Hmar Channel Managing Board hai kuoma iem incha nuom i nei a? Chun hi program ta ding hin thaw thei ve i nei am? Aw, kei khawm ka lawm tak zet hi ei hun tawp tieng tlung thei ta ei um hi ka lawm hle a nih. Hmar Channel TV-a inthoka Hmar ṭawnga hla dam annawleh thuhril dam kap suok theina Manipur khawpui Imphal phairuom a hei ni hi ropui le lawm ka ti tak zet a. Senvona kan naupang lai chun zan tieng dar 4 inthokin Hmar program a suok hlak a. Hi hi All India Radio Imphal Hmar program an tiin hung puong hlak a. Radio chauha inthokin Hmar ṭawnga hla sakna annawleh chanchin puong dawk theina ei nei ka lo sawn hlak a. Amiruokchu hi ka hung inzin a, Hmar Channel TV-a ngei Imphal khawpuia ei nei leiin ropui le lawmum ka ti tak zet a. Chuleiin chun Hmar Channel Managing Board hai kuoma lungril le ti tak zetin lawmthu ka hril a, hi hin ei hnam, ei culture nasa takin a sukhmasawn a nih ti khawm ka hril ta. Zani lai khawm khan HSA le Komrem Student Union hai program an neina khan khataka mi poimaw hai le kan holimna chun Hmar hai hla in lo sak thiem zie hai dam ti khan a mi hril a, chu chu Pu, khawlai inthawka i en ka ti le, Hmar Channel hi ka en ve zie hlak a nih a lo ti a. Chuleiin chun hi Imphal khawpuia inthawka Hmar program ISTV inthawka ei kap suokin nasa takin missionary sin a thaw a, ei hnam ta ding khawmin nasa takin ram a lak ni, a lak a nih ti a tak ngeiin zani khawm khan kei khawma ka hmu leiin ka lawm tak zet a nih. Chu khela chun harsatna tam tak Hmar Channel Managing Board a naw le Imphal-a TV channel tuta ei buoipui mek hi suok zing hin harsatna tam tak ei tuok khawm ka ring a, san chu sawrkarin a mi la tum pek khawm a ni naw a, private mi tlawmngai hai inthawka an lo le mi inphal hai an pawisa sum hai kei thawka ei la thaw a nih ti khawm ka hriet a, kei khawm ka thei ang tawka hi hmalak nin ṭhang ve ka nuom a, chuleiin chun ka theina kie kia sawrkar tieng pang inthawka mi lien a naw le ruol ṭha hai khawm hi chungchang hin hmalakpui dingin field a naw le thil iemani bek thaw ve hi ka lungril le ti tak zetin ka nuom a nih. Awle, Pu, lawmum tak zet. I hun hlu tak hai i mi pek leiin i chunga ka lawm tak zet a nih. Kei khawm ka lawm e.